Leitung mun tuamtuam a om Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh dam maw ci-in ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program pan hong muak kik ing. Kei ka min Nu Cing Sian Dim Cing Cing hi. Tuni nitak kong tangko ding kalkhat sung thupiang thulu 11 kihel ding hi. ZNTV pan puahphat kikna. A beisa nungkala kong tangkona sung vuah Tuimang khua ah Tuiphum pawlpi inn 40 hong kici kha pen 75 ding hizaw cih le Pu Eng Kam kong cih khak uh pen Pu Gen Kam ding hizaw cih puahphat kikna kong bawl uh hi. Zomi Future Generation Club pan thuzaksakna. Tulsa khuapi le a kimnai a om Zomi kum 70 pan a tungsiah nu le pate kikaikhawm in tuni ciang numei 40 le pasal 35 kikaikhawm hi. Pi le pute pahtawi piakna pen Sunday nitak nai 5 hun ciangin FGAIM biakinn ah kinei ding hi. Nuteek pateekte thupitak a khangthakte in letsong ahi zong pahtawina la tawh ahi zongin thupitakin kibawl ding ahih manin na nu uh na pa uh hong paipih teitei un ci-in kong thum uh hi. Nute pate a kha ding a paipih ding om ngiat lo cih bang a om khak zenzen le hong call un, ko hong la ding hi ung. Ka cell phone 9184067194 panin hong sam un ci-in makaipi Pu Lai Zom Kam Pu in ZNTV tungah thu hong puak hi. Core Committee on Separate Administration kiphutkhia. Manipur a namlian pen Meiteiten Kuki le Zomite hong dona tawh kizui in a beisa ni 17 pan ni 18 May kha 2023 sungin Joint MLA, Inpi le CSO ten Aizawl, Mizoram ah meeting thupitak nei uh hi. Hih meeting panin maban ah buaina le movement makai dingin Core Committee on Separate Administration phuhkhiat ding geelna om hi. Hih bang hong pian nadingin Kuki Inpi Manipur, KIM, Zomi Council, ZC le ITLF pan palai nih ciat sawl dingin thukim uh hi. Hih palaiten May kha 28, 2023 in Aizawl ah meeting nei kik uh a, tua panin Core Committee on Separate Administration phuhkhiat in hong om hi. Interim Chairman le Secretary zong guang pah uh hi. Aizawl ah Liaison Office hon dingin hoihsa uh a, Liaison Officer ding zong guang pah uh hi. Kuki Inpi Manipur, KIM, Zomi Council, ZC, Hmar Inpui, Mizo People Convention, MPC le ITLF pan palai nih ciat ten June kha ni 2, 2023, zingsang nai 11 in Mini Auditorium, Dorcas Hall, New Lamka ah expansion le induction program nei uh hi. Executive Body bawlkhia in vaipuak zong hawm pah uh hi. Vaipuak neite Chairman Sominthang Doungel, Vice Chairman Hauneilal Vaiphei, Vice Chairman External Upa Artona Khobung, Secretary Thangbiaklian Hangzo, Financial Secretary S Lianboi Vaiphei, Treasurer Ngaineikim, Information and Public Relation Golan Suanzamung Naulak ahi uh hi. Executive Member in Reverend Dr. V Lalngakthang, Lalrinlian Zote le H Mangcinkhup kila hi. Ex officio member ah Hmar Inpui, Kuki Inpi Manipur, KIM, Zomi Council, Mizo People's Convention le ITLF pan member nih ciat kila ding hi. Core Committee on Separate Administration expansion le portfolio kihawm zawh ciang Pastor MT Khanlal Guite, Local Pastor EBCC Hebron in makai thakte thupha piakna nei hi. Core Committee on Separate Administration in Regional Office mun li ah hong ding hi. Tuate Lamka, Pherzawl, Kanggui, Chandel, Tengnoupal, Vangai, Jiribam le Tamenglong sung pan teelkhiat ding hi. Core Committee on Separate Administration in Joint MLA, Inpi, CSO le kipawlna tuamtuamte tawh kithuza in nasem ding uh hi. Mipite in tha piasiam ciat dingin ngetna nei uh hi. Kawlgam bup tan 10 laivuanna result suakta. 2022, 2023 Kawlgam bup pilsin kum a ding tan 10 laivuanna result suakta hi. Kawlgam bup ah tan 10 a phi mi vekpi 166,850 lak panin 9,851 te in gualzawhna ngah uh a, 67.87% pha hi. Chin State ah tan 10 lai phi mimal 2,824 lak panin 2,045 te in gualzawhna ngah uh a, 72.42% pha hi. Tedim, Tonzang le Cikha khuapite panin zong kum dangte sangin tan 10 gualzawhna a ngah kitamzaw banah distinction ngah tampi hong om zo ahih manin lungdamhuai mahmah hi. Chin State ah sang kihong. June kha ni 1, 2023 ni a kipanin Chin State Township mun kua omna sung pan Thantlang Township sim loh Township giat ah sang mun 390 kihongin sang naupang 49,700 val pha cih thu Chin State pilsinna zum panin tangko uh hi. SAC in ukna buluh zawh sang a kikah pen kumin kiciamteh hi. Galkapte in ukna a lak zawh kum 3 bang cingta in naupangte sang kahsak lo ding hoih kisa hi mah le a mailam hun ding uh ngaihsutsak ciangin kahsak loh phamawh dinmun ahih manin a kikahsak hi ci-in Khalkha khuapi a om nupi khat in gen hi. Tukum a kihong sangte lakah Paletwa Township ah a tam pen hi-in sang 223 kihong in sang naupang 22,000 te sang kah uh hi. Halkha Township ah sang mun kua ah kihong in sang naupang 3,000 val kah hi. Falam Township ah sang 11 kihong in sang naupang 3,700 val. Tedim Township ah sang mun 48 ah kihong in sang naupang 9,600 val. Tonzang Township ah sang mun 71 kihong in sang naupang 6,300. Matupi Township ah sang mun 26 ah kihong in sang naupang 1,000 val. Mindat Township ah sang mun li kihong in sang naupang 1,500 val. Kanpetlet Township ah sang mun khat ah kihong in sang naupang 250 val cih bangin kah thei cih thu Chin State Education Department panin thutangkona bawl uh hi. Mipi tunga kihawmkhia ding zatui pawlkhat kiman. May kha 31, 2023 ni-in Kawlpi pan Tedim paito ding mawtawpi khat kiangah SAC in Tedim khua sunga kihawm ding zatui pawlkhat puatosak uh hi. Tua a puaksak uh zatui van pen Dimlo khua khungah thautawi kipawlna khat in na matsak uh hi. Tua mawtaw Kawlpi ah tuahsuk kik ciangin SAC in manin thusit uh a, tuni dong khah nai loin SAC te khut sungah om lai hi. Kawlpi a om dahkahsahte in na zatui matte uh nong piak kik uh leh na mi ka matte uh hong khah kik nung a cih hangin zatui a man thautawi kipawlnate ut lo uh cih thu kiza hi. Tedim khuapi Myungmah vengah bom puak. A beisa June kha ni 6, 2023 ni-in Tedim khua lai veng Khuado Sawng sangah SAC deih lo thautawi kipawlnate in khutbawl bom pawlkhat sang siapipa zum mai-ah koih uh hi. Tua a kisiah bom naupang kimawlten a muh uh ciangin siate gen uh a, SAC galkapte in va delh pahin va suksiatsak uh hi. A beisa June kha ni 2, 2023 ni-in zong bom thum kimu a, nih puakkham in khat puakkham lo hi. Tua sangah tukum sangkah mi 300 val pha hi. Hih banga mawhna nei lo mipi numei naupangte sih nading a vaihawm, mipi a lauthawngsak den thautawi kipawlnate kicimtak mahmah ta hi ci-in tualsung mite in gen hi. Zomi khat European Parliament vaihawmna Human Rights Program va kah thei. A hun zui-a kibawl zel European Parliament vaihawmna nuai a om EU Human Rights Committee te tanu sepna ahi Fellowship Program for Human Rights Defenders cih tawh leitung gam tuamtuam pan sangnaupang mihing 14 ta sam zel uh a, tutung Myanmar pan Zomi khangthak gamvai nasem Pu Kham Lam Tuang, Bob Tuangpi zong hong kihel thei cih thu za i hih manin lungdampih le i angtanpih mahmah hi. Brussels khuapi ah om European Parliament i meng branch khat ahi EU Human Rights Committee Chairman le EU member gam tuamtuam palaite, diplomats te tawh kimuhna uah Bob Tuangpi in tulai i gambup buaina hang mipi gentheih dongtuahna, lunggulhna, gamvai ah mualmite tuah hamsatna le Zomi vai cihte thupulakna le kamkupna tampi va nei thei cih ama tungtawnin kiza hi. Hih program hun pen June kha ni 5 pan 17, 2023 ciang hi ding cih zong ama tungtawn in thu kiza hi. A kahna mun uh ahih leh Brussels khuapi, Belgium, EU Parliament huang sung le Global Campus of Human Rights sangpi, Venice khuapi, Italy cihte ahi hi. Hih program ah kah theih ding pen EU member gam ahi lo, non-EU countries leitunga gam tuamtuam pan a kah thei ding mi fellow 14 kitelkhia hi a, full scholarship ahi hi. Gam khat ah mi khat ta kiteelin tua sungah ei gam pan amah hong kihel kha sese ahih manin lungdampih phadeuh hi. Europe gam sungah om Zomi a kuamah peuh in Bob Tuangpi tawh kithuza in hun nuam a ngah ding kong lamen uh hi. Meitei Lepun Chief Pramod Singh thugen tomlakna. India gam sunga journalist minthang mahmah Karan Thapar le Meitei Lepun makaipi Pramod Singh te holimna panin Meitei Lepun makaipi pa thugen a tomin hih bang ahi hi. Hih namkal buaina pen beipak lo dinga huaisia semsem zaw ding hi. Kuki society pen upper class le lower class om ziau hi. Lower class ten upper class te thu mang ziau uh ahih manin minam sungah kithukimna khat peuhpeuh a neih nang un hun sawt la lo hi. Meitei pen advanced society hi a, upper class le lower class banah middle class, upper middle class cih danin khen tampi om hi. Tua ahih manin minam bup kithukimna a om nangin hun sawtpi la hi. Tulaitakin Meitei society class level tuamtuam ten kikamkupna nei ciat uh hi. Minam bup kithukimna consensus hong om ciangin thuhkikna reaction kibawl ding hi. Meiteite a kithutuak lo hi zenzen lo hi. Naga sungah namke tuamtuam om mah bangin Meitei sungah zong namke sagih om hi. Meitei khat le khat ka kimuh uh ciang Meitei sungah bang namke na hi hiam cih kidong ngei lo hi ung. Meitei ahih nak le kipumkhat thei lel hi ung. Tu tadih bel Meitei sunga khua neuneute bek in a thukkik pan ka hi lai phot uh hi. Meitei nambup in ka thuhkik uh ciang Kangpokpi kilometer 15 kima teng Kuki nambup kivat mai ding hi. Tua mai-in India kumpi le Manipur kumpi in buaina beisak kei vua le bel May kha ni 3 buaina sanga huaisia zaw civil war hong piang pelmawh ding hi. Tua ciangin kuamah in dal zo nawn lo ding hi, ci-in Meitei Lepun makaipipa in Karan Thapar tawh a holimna a genkhia hi. Hih a holimna uh comment a pia 10,000 val pha in a tamzaw in Meiteite gamtatna muahsak mahmah uh hi. When that blow comes, this 15 kilometer stretch like called Kangpokpi, where these people are blocking the essential commodities reaching to Meitei population, do you really think that this 15 kilometers, this blow will just wipe out you? But the blow will wipe out the Kukis. The whole population will be wiped out. The whole Kuki population. Yes, this 15 kilometers, because Meitei ten Chin Kuki narco terrorist do dingin Manipuri National War tangko. Thulak sawnna Imphal Times. Manipur buaina in hoih lam manawh het loin Meiteite a beisa a tatsiatna uh maban zomin Zosuante do dingin gal hong puangkhia ta mawk uh hi. Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI makaihna tawh Meitei ten Iboyama Shumang Leela Sanglen Palace Compound ah June kha ni 7, 2023 in People's Convention nei uh hi. Meeting resolution te a nuai a bang ahi hi. Khatna, Chin Kuki narco terrorist le Meiteite kikal buaina pen India kumpi in mawh a puak ding hi. Chin Kuki narco terrorist do dingin national war i tangko hi. Melmate i guallelhsak dikdek theih nangin i gam sungah om kipawlna khempeuh in hih galpi dokhawm ciat dingin i kizawn hi. Nihna, galpi tangko khin i hih manin tuni a kipan Manipur gam sungah public emergency zat hi ta hi. Tua ahih manin kuaman gualnopna pawi bawl loh ding ahi hi. Thumna, narco terrorist te le external aggressor te gambup theihsak ding hi. I gualzawh masiah galvan ap submit lo ding. Tuhun pen galvan ap hun hi lo a, kipiak beh hun hi zaw hi. Manipur kumpi in galvan thau Meitei mipi khut ah hong pia hen, thau ap ding a cih uh kimang zo lo ding hi. Phaizang ah military operation hong kibawl kei henla, Kuki terrorist te khut pan galvan kilakhia masa phot hen. Lina, i gam sung i pawlpite humbit nadinga narco terrorist te khut a sihna thuak salphate, tunu Manipur tahangsante ci-in kiciamteh a, amaute phawk tawntungna memorial park khat kibawl ding hi. Ngana, eima khua le gam sung ciat kepbit nadingin force tuamtuam, Special Village Defence Force, state kumpi in a manlangin hong vaihawm hen. Gukna, hih buaina hanga Imphal le district danga galdote le gal a thuak kha khuate huhna kipia to zel ding hi. Hih vai-ah veng sung kipawlna ten pan hong lakpih un. Gal hun sungin vanzuakna bazar kihong den ding hi. Sagihna, khuasung miten amau kikepna nga gun license application a bawlte uh le arm license te Manipur kumpi in a manlang thei pen le dan tawh kituakin piakhia mengmeng hen. Giatna, tuni a COCOMI makaihna tawh thukikupna pan a thukhensatte ah khe khat khai khut khat tawi bangin mipi khempeuh pangkhawm ciat ni ci-in tangkona bawl uh hi. Hih thute tawh kisai India Central kumpi in bangci bangin pan hong la ding cih en toto lai ni. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Lian Pau. Numei tukpeng kidemna. A beisa June kha ni 3, 2023 ni-in Philips Stadium, Eindhoven khuapi, Netherlands gamah UEFA Women Champion League final Barcelona FC le Wolfsburg FC te nasiatakin kisui uh a, Barcelona FC in 3-2 tawh zo-in siampen khatna ngah uh hi. Pasal tukpeng kidemna. England gam sungah league minthang khat ahi FA Cup 2023 a beisa June kha ni 3, 2023 ni-in Wembley Stadium ah stadium sung pan mipi a en 83,179 te mai-ah Manchester City FC le Manchester United FC te nasiatakin kisui uh a, Manchester City FC in 2-1 tawh zo-in 2023 FA Cup champion ngah uh hi. Man of the Match ahih leh Ilkay Gundogan Man City in ngah hi. Euro U17 Championship mansiang ta. Europe gam sung pasal kum 17 nuai lam tukpeng kidemna a beisa May kha 30, 2023 ni-in semi final le June kha ni 2, 2023 ni-in final man ta hi. Semi final te Germany le Poland nasiatakin kisui uh a, Germany in 5-3 tawh zo uh hi. France le Spain nasiatakin kisui uh a, France in 3-2 tawh zo uh hi. June kha ni 2, 2023 ni-in Germany le France te nasiatakin kisui uh a, bembem tawh kisikimin hun val overtime kisui loin penalty suihna pan Germany ten zo ahih manin 2023 Euro U17 champion ngah uh hi. U17 FIFA World Cup. FIFA World Cup U17 pen hong tung ding November ni 10 pan December ni 2, 2023 sungteng Peru gam South America ah bawl ding ci hi a, ahi zongin Peru gamte ki-withdraw kik uh hi. Bang hang cih kigen kei mah le South America continent pan qualify suihna ah Peru te qualify zo lo ahih man hi ding hi. Hih FIFA World Cup U17 ding tawh kisai a hun kikhel tuan loin a zin tun ding gam a kitel nai lo bek hi. Europe continent panin FIFA World Cup U17 ciangin a kihel ding gam lite Germany, France, Spain, Poland cihte hi ding uh hi. UEFA Champion League. UEFA Champion League pasal final pen hong tung ding June ni 10, 2023 ni no ni, nitak nai 2 US Central Time tawh kituakin Atatürk Olympic Stadium, Istanbul khuapi, Turkey gamah Manchester City FC, England Club le Inter Milan FC, Italy Club te nasiatakin kisui ding uh hi. Hih final a en nuamten TV channel CBS, TUDN, Univision, ESPN, ESPN Plus cihte pan ki-en thei ding hi. Tang Gin Mung le Lia Zo Bawite mopawi lungdampihna. Zogam Tedim District Thalmual khuami US gam Tennessee State Nashville khuapi ah Zomi a teng masa pen Zomi Nashville khuasat Pu Buan Sing Beh, Reverend Awn Sian Pau le Nu Man Lam Niangte tapa nihna Tang Gin Hau Mung, Gin Mung, Zomi Hollywood actor le Zogam Tedim District Tonzang gamhuam Tauleng khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Tawm Ging Beh, Pa Lian Za Khai le Nu Dar San Kimte tanu u pen Lia Cing Sian Zo, Zo Bawite Pasian gawmna, nu le pate deihsakna le amaute gel ki-itna tawh May kha ni 10, 2023 ni-in Nashville khuapi ah Reverend Kam Khan Kap makaihna tawh siangtho kitenna nopci le thupi takin nei uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. Lia Zo Bawi pen ZNTV adingin a pilna, a siamna, a hun tampi hong piakhia a zahtak huai mahmah Zolia khat zong ahi hi. I biak Pasian in nupa thak Tang Gin Mung le Lia Zo Bawite ading a kisam thupha namcin hong piaksak ta hen. Tang Khaipi le Lia Lian Sente mopawi lungdampihna. Zogam Tedim District Suangpi khuami US gam Kentucky State Bowling Green khuapi a teng Naulak Beh, Pa Zam Than Tuang le Nu Ciang Haute tapa nihna Tang Joseph Lian Belh Khai, Khaipi le Zogam Tedim District Lezang khuami US gam Texas State Dallas khuapi a teng Vuan Sing Beh, Pa Vai Lian Kham le Nu Cing Ngaih Haute tanu u pen Lia Lucy Ning Lam Lian, Lian Sente Pasian gawmna, nu le pate deihsakna le amaute ki-itna tawh hong tung ding June kha 24, 2023 ni ciangin Bowling Green khuapi a om Holy Spirit Catholic Church biakinn ah RC ngeina zui-in siangtho kitenna nopci le thupitakin nei ta ding uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. I biak Pasian in nupa thak ding Tang Khaipi le Lia Lian Sente ading a kisam thupha namcin hong piaksak ta hen. Lungdam, tuni thutangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV tha hong pia Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Nu Cingcing hi.